Hello viewers, আজি তো মই দুসৰা কাৰণে আহা নহয় হলিবি এনে আজিকালি তো বেছি মানুহ বিপি হাই হৈছে ডায়াবেটিস বেছি হাই হৈছে আৰু আচানক পৰা ষ্ট্ৰোক হ'ব কি হ'ব এনে কৰনা বেছি মানুহ প্ৰবলেম দে থাকে আৰু দিস্তে বেছি মানুহ মতলব ষ্ট্ৰোক হৈ কিনে মৰিছে ডায়াবেটিস ল' হৈছে হাই হৈছে কৰনা ইনকা হলা কাহানী বেছি শুনি তো মই আজি সিম্পল right ni matlab নিজৰ লগা হেল্থ কাৰণে ini matlab apni pp high থাকিছে হলে তো pp instrument suppose আপনি খান কিনিছে না আপনি খান ইউজ করবলে না জানে কেনেকা নাপি না হইছলে মই ইটো লাগা দেখাই দেব তো ইটো কিনকা নাপিব কোনা না তো এতে থাকা ইটো কিটো স্টেথোস্কোপ কব আৰু ইটো তো pp মেশিন পুরানা টাইম লাগা ইটো mercury লাগা আছে দে manual pp machine bi kobo আজিকালি তো digital la bi bisi thaki hole bi to khan ke bisi accurate inka na dikhai to ito thale bole tamde do sabi stethoscope to ifali thake to ifali pra ito right ase de ifali pra kurise hole to ito sabi ibun honibo to ifali pra talbo lage aman ito mobile de earpiece thala nisna ito under taraf te ito thaliwode to thaligena ete ekta amhan jani bole thaka do ete on off nga thakide to kita ito thaligena aman ete ina gora tinde sound aibo tuk tuk sound aibo to ito to on ase aro ito eku nahe to ito off ase to ito stethoscope la ito ase aro pp machine na to moi olap clear ba dikhai dibo ete lagi kena thakyo ito na ito hole to kharab hoise hole to ito off ase de aro ito niche hoise hole to ito on ase to ito niche te thakyo lage na padam de aro ito thalibole so na thaki na ito to niche taraf hobo lage de suppose like moi ete thale ase hole to ito niche na thakyo lage de और ito heart level te rakhibo left hole bi right hole bi puro parbo ene on ito tight koribo aro yete eta moi ekla hobra dikhabole lab tektar bai ase hole apni khan buji ase bla tor kita ito thalibo thaligena napi bole jaka to ito wala na partial pulse thakite to yete enega rakhibo na ete rakhibi na aman napa shuru korobo aro yete ito so kita napi bole ase ito tight korobo de ito tight korna suppose like ito hatte thali dise to ito pump korobo na to pump korna aro jo pure jai ase na ito aro ito pump kori na jabo jo aro ito aste bra ete ba controller ase ete ba control koribo de enga down na jo enga na bibo to yete amahan kitya ito lakai genu hunibo yete tali genu hunibo awas tuk nole group kuna awas hunibo to first awas huna ito aro last huna ito aman count koro de first huna ito ke systolic koi aro last huna ito ke diastolic koi to suppose like apni hunia damde example like normal to 120/80 thaki to 120 te apni la awas to tuk nole group hunise bole to aro last awas to 80 te hunise bole to apni la pp to 120/80 ase to ito nisna thakibo aro kunba laga suppose like pp high khanna awas to first awas to 160 te hunise aro niche la to 100 te hunise to tai la pp to kiman ase 160/100 inka nabi de to donishna ito mo short pro koi di ase moi ito apni khan nabi bole shikibi aro manual ito brahi mercury laga ito brahi bishi accurate di ajikali digital la bishi ase hole kwa nishna ito brahi accurate di de
next video de log kurubo moi next day aro alak instrument na dikhabo de bye